No, because the person never pick now. We go come die for this business. See am, to 12, I never eat morning food. Which kind of mumu fasting be all this one na? My brother, plaster. No dey make noise. No be your own worse pass. Na your own worse pass. What of me? 5 years and we don dey do this thing. I don pick. See, our mate dey pick money, even beans we no see pick. E concern me. Hey, Ace. No, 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 no. E concern me. Ace, your spit dey enter me. Thunder go fire you. No, e concern me. This one wey una dey shout, e no go help us. No be all this one go help us. You understand? Oh yeah, na wetin go help us? See, I get one idea. I get one suggestion. Which suggestion? In fact, no be suggestion, na solution. Talk am na, no dey waste our time. So, e get one baba, one very fine, good-looking, handsome baba, wey one of my guy introduce me to. Wait, wait, wait. Na babalawo you dey call very looking, handsome babalawo? One very fine, good-looking, handsome baba wey go just help us like this. E go just help our career once. Na baba you dey describe like woman. No, you no understand. This baba, e dey help people. If you go meet am like this, na just one touch like this, our destiny like this, our lives, e don change. Hey! Okay. What do I know? That your friend cash out. Ah, na me dey tell you, this baba, e confirm. No, no. Make I tell you this thing. You know say we don dey do this thing for very long time. See my finger, I no get fingernails again. We don too press. We need make am for this thing wey we dey do. Na dey tell you so now, if we go there now, na very easy, very simple something. Very good looking, handsome baba o. You go love am die if you see that baba o. But you know say you wicked. You be bad person. You wicked. No, you be bad person. You too wicked. So you get very handsome looking baba, you no tell us. In fact, we don dey this business for 5 years. 5 years. The guy just introduce am to me na, no be my fault. Na very good looking, handsome baba. You go even love the baba sef. Very good looking. Yeah, Baba, well done, sir. God bless you. I don't know whether you remember me, sha. Na me be that boy wey that my Go straight to the wey that my friend introduce you to that day. Thank you. We say make we come meet you for some help, Baba. We don dey to this pressing business for how many years now? We never collect anything. At all. 1 naira we never collect. See our fingers. Fingers. Nothing. Nothing. You don't need to show me your finger. Go straight to the Okay. We don press, we don tire, we no dey see anything. So na im make me carry the come. Say make you abeg, make you help us. Make you help our career. What did you have to say? Sir, my own heart. Allah. See, instead of when my client send me money, na me dey send client money. I don go sell plantain for my father farm two times. Dey send money give client. Now, my client don buy car. And I never buy car. Yeah. Ah, you said that your own problem, eh? Iṣẹ́ ayé ni. They don use your shit. Àwọn ayé ló ń ṣe ẹ́. But don't worry, I will help you. I will help you. Let me hear from you. Baba, you no worse o. My own na worse pass him own. Okay. Me, money I no see pick. Beans I no see pick. Nothing. Na like this I just dey. Hey, hey, you see, let me tell you something, young man. Na this your hair. Na your hair na im dey affect your glory. The hair don cover your destiny. Na im make you no wan make am. Hey! Oil no dey the head. Oil no dey. Well, I will help you. Let me hear from you. Baba, as you see me so, as I dey, see, na I dey. Front I no go, back I no go, I just dey where I dey. You see, young man, you no need to talk too much. As you don dey come now, I don sight you. But make e no be like say I too dey fast forward. Na im make me no talk. As I don see you now, I don sight poverty logo for your forehead. Oh! Hey! But don't worry, once you are here, you make it, I will remove the poverty logo. You see, let me tell you guys something. I am Baba Agba Official, the number one internet native doctor. That's it. I am the only talk and do in the universe. Young man, let me tell you something in case you don't know. Look at me. I do wickedness for a living. And that is me. That is me. Don't worry. Your solution is with me. I will help you. Thank you, Baba. Let me give Thank you, Baba. something. I trust need to give you something. I trust you, sir. Once I give you something, with that thing you make it. So I don tell una. Shebi I talk am. Una don dey believe now, abi? Now you are talking. Very good looking handsome Baba. No use am play o. You say this leaf. With this leaf, you make it. All of una wey poverty don turn una best friend. Poverty will leave you. Amen. Amen, Baba. You say amen. Amen, And you say, Baba. And before I give you this leaf, you need to sing one song. You say, "I am serving the gods of talk and do. I know. Yes, I know. What do I know? I am serving the gods. You must know this one. I know. Yes, I know. What do I know? Young man, it is the God song. Sorry, Baba. I'm sorry, sir. You do what after the song? You dab for the gods. Yeah, let's go. How do they? Yeah. Now, where's your Thank you, leader? Baba. Thank you, Baba. Yeah, love you. Him, abi? Yeah, na me bring dem come. Na me bring dem come. So with this leaf now, you just cut one one for each and every one of you, and you use it to bathe. After that, forget it. Press anything you want to press. They'll be giving you money every week. Ah, thank you, Baba. I don tell una. You don happy. I tell you. Go, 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 go. Very good looking handsome Baba. Baba, thank you. We'll go for compensation. Come back here. It's like your brain is doing overeating. Ìwọ ló ń bẹ́, ìwọ ló ń bẹ́, ìwọ ló kó wọn wá bí àbí. See mouth. Nonsense. You, your friend wey bring you come here no tell you say him pay me. Ah, no vex, Baba, no vex, no vex. The price is 250. No, how much? The money is much o. I don't want you people to start pricing this thing unless I will collect my leave. It's 250. 250, now you come dey make us dey feel like say na 2 million. Give am 250, make we comot here na. All of una get small thing for there. Give am, give am, give am. Tomorrow. E be like say I get na money wey we wan take drink garri. No worry, just give am. Baba, na our garri money o. Yeah. Thank you, Baba. You can go. In fact, you are blessed. Amen. You are blessed. You are blessed. This is 250. Amen. This is 250 o. Amen. Thank you, Baba. It's okay. Thank you. Thank you, Baba. E no balance. Na wa, wetin person go chop? Wetin I go chop? Wetin I go chop? Wetin dey happen now? I don call this guy tire. I no pass. Reality. How far? Na dem I still dey call so. You don hear from Ben and Chizzy? How you take know who I dey call? I dey call Chizzy and Ben since morning. Their number no dey go. Wetin dey happen? Oh, those guys wan try me for this Lagos. I no carry mama for Lagos. I no get papa. They wan try me for this Lagos. For the past 3 days now, wey they collect money now, no, wetin dey happen? Hey! I talk am that time say make we no use Chizzy account. You say make we use am, say na better person. See now! Ben and Chizzy say they wan go carry money come. See, till today, I no see Ben, I no see Chizzy. I dey call Ben, switch off. I dey call Chizzy, switch off. The two of them go just off their number, they die. Wait o, make e no be like say na wetin I dey think o. Make e no just be like say na wetin I dey think. Wait o, they pay money enter Chizzy account for more than how many days now? We no see Chizzy, we no see Ben. They don run comot, their numbers no dey go. 20 million! 20 million no be small pikin money o. 20 million! 20 million! I no fit use am play with anybody. Even my right hand, I no go use 20 million play with am. Okay. I dey play with everything. I no dey use money dey play. My number switch off. Wait. Nosy. Nosy. As dem feel say dem wan claim smart, dem wan show say dem sharp pass us. We go let dem know say dem just dey start. We go meet that baba. As that baba fit give us wetin we go use to take cash out, the baba go fit give us wetin we go use to take bring dem back. No be lie. Dem no fit just dey dupe us. Lie lie. No be lie. Since dem say dem get sense, we go tell dem say we get sense pass dem. Yes. That baba wo. We dey find one handsome baba. Baba na my very good friend o. As a matter of fact, Baba, I've rented an 8-bedroom duplex in FCT, Federal Capital Territory, Abuja. So Baba has relocated to Abuja. Baba don go Abuja. Yes. Baba follow dem chop our money. Baba don go Abuja. Baba don go Abuja. You know, see, as a matter of fact, I'm an REA, real estate agent. If you need two plots for here, this one na two plots. If you use here do kitchen, you use here do dining, you come come here do parlor and bed or parlor. Who we wan please? The people wey you please, where dem? So I just dey waste all my energy for here since. You fit use here do small parlor. You be mumu. Or baby kitchen. You think say you dey wise? Hello, Don Jazzy. Yes, there's this one of my boy I want you to promote. He just drop his song, Bouncing. Yes, the boy is doing well. Don't worry, I will send you his username. Yeah, don't worry, I will compensate you 2 million. Don't worry, I will add 100,000. Wait here, wait here, wait here. Let me call you back. Sir! Sean, sir! You be mumu. How can I help you every day? Sir, sure, sir, sure, sir. How can I help you? Sir, some boys are looking for you, sir. Some civilians, sir. Bring them in. Can come in. Officer. Sir, sir, good morning, sir. Good afternoon. Good night. Oga. Corporal, you can go, you can go. Sir, they are shouting o. No, just go. Ah, we are not shouting, ah. Oga, well done, sir. Sir. This is a very serious matter, sir. Sorry, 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 sorry. Sorry, sir. We are here to report a criminal case. A very wrong criminal case. Our friends run away with our money. Yes! We did business together and they run away. What nonsense! Hello, gentlemen. Are you aware this is police station? Yes. Yes, sir. Police headquarter. Sorry, sir. Here like this, if you misbehave, I go throw you enter cell. Sorry, sir. So you bring your boys and talk to me. Sir, our friend run away with our money. We did business together and they run away with our money. They take our money. If I may ask, what kind of business, sir? Internet business. Yeah, we just dey press small small thing. Baby Yahoo boys. Yahoo. Yes. No, na small small baby Yahoo. Yahoo Yahoo. Baby. Yahoo boys. Baby Yahoo boys. Very small one. Yes. Corporal! No, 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 it's nothing. Corporal! Yes, sir. Come here. Yes, sir. Yes, sir. Report here. Yes, sir. What is going on, sir? What is going on? Let me shoot them. Come on, go for head. Come here, come on. Sorry, sir. Drop it down. Drop that gun. You be mumu. You think say you dey wise? So, gentlemen, can you please repeat what you just said? Sir, what I said is that we are baby Yahoo boys. Yahoo boys! Baby Yahoo boys. Corporal. Sir! Arrest them. Boys, no, na you no understand. No, I'm happy they came to us instead of us looking for them. Corporal, arrest them. Sir, you no understand. Arrest them. Our friends chop our money o. Oga, dem be thief o, dem be thief. You must arrest them. Very wicked people. Yes. Dem be thief. Thief as you dey see dem so. See, we know person. We know person. Today, una go see, una go see, una go hear am. Officer, don't mind them. We don't have the money anymore. It has finished. E don finish. E don finish. Ah! Wetin be that? You lie, you joke, una joke me. Uncle Kirano.